Mog bagi ARSA-re dómki dedde, endilla kessú hóbor loi enar. Ar military council ottu 2025 bútor babote zin Arkanor mazé zaga Mog bagir torfóttu kobza goijjé de asé, inore wafes ar mata tará kobza goríbar kessú hóbor loi. Héndilla Thailengor boithókor mazé ASEAN decór Rohingyar báfa sinta gorédde, Rohingyare wafes foóñsaibolla endilla kessú hóbor loi enar. Dokkín Koriyar mazé Bangladecór ze refugee boinne, inore modot goríbolla buli hoinar, aró baráibolla buli hoinar modot. Ar Bangladecór ziba Hasina asé, ibaye héndilla Thailengor mazé sófor óiye de Bangkokor mazé, ítara mitingor mazé kessú hotá fas goijjé de, inor kessú hóbor loi házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára dor bái mogum bála asón, alhamdulillah bála asón, bála asón bái sári. Aijja óilde 2024, 12 macór aijja óilde 20 tarík. Añára dor bái ki hoitó sailé hás gorí anar Mog bagi Two Mile Line-or torfóttun héndilla zin ARSA-r party ókkol hátiyar dóijje de asé, héndilla RAF asé, RSO asé, tará hátiyar dóijje party ókkolore hás gorí anar. Beci zetór mazé tará Mog bagi loi héndilla ARSA party ókkole buzí no fattó de Mondur mazé beci zetór mazé zon ókkol soledde dekér. Héndilla Mog bagi ókkol tóri no faribó de ót fai baade héndilla Two Mile Line-or torfóttun héndilla ARSA-re mane ki héndilla tuwai tuwai ene maribó buli hoinar héndilla muúntu noiya bosóror mazé ítarare hótom goríbolla tará kucíc goríbo hoóde héndilla dehá za. Aró sáte sáte héçe añára Rohingyar hínti zedún hátiyar dóijje ze party ókkol asé, beggúnore ekkutulóti rasta sáf gorí zaibo buli hoine héndilla Two Mile Line-or torfóttun elan gorí ene Twitter-or mazé dehá de héndilla dehá za. Añára dor bái, aró sáte sáte héndilla military Myo Line-or torfóttun héndilla hás gorí anar zin Arkanor mazé zaga ókkol kobza goijjé de asé, héndilla Ing Town asé, Poku Town-or mazé, aró dhoilla bodhoilla town héndilla, Rasidon Town, Busidon Town, héndilla Mondu Town, zin zaga ókkol kobza gorí félaiye de asé Mog bagi ókkole. Héndilla military zimmadar, ehón noiya zimmadar ziba banaiyé, ibar torfóttu hoóde 2025 bútor baade zaga inore wafes ar matta kobza gorí loiyum buli hoine héndilla Mog bagi ókkolore dómki di anar tará statement-ore post goijjé de héndilla dehá za. Hás gorí anar Arkanor zin Mog ókkol asé, bagi party ókkol asé, itarare aram gorí anar cánti gorí gúm zaito no dibo, fet bóri duwa hána háito no dibo. Héndilla system gorí anar military-r torfóttun zulum goríbolla tará héndilla kucíc gorédde, muúntu aiyédde noiya bosóror mazé héndilla dehá za. Añára dor bái, hás gorí anar ziba Thailengor mazé, Bangkokor mazé ziba boithók óiye de asé héndilla Thailengor ziba zimmadar hono hában ehón Thailengor raza ziba Cina buli hoó, iba mela hoó, ibar torfóttun héndilla Bangkokor mazé boithók óiye de héçe bútore ASEAN decór sówan decór manúic giyé de héçe bútore Malaysia, Bangladesh, tar baade añára Myanmar military Myo Line-or nisor tokka ziba zimmadar asé iba aiccé. Toi Thailengor mazé héndilla aró Laos, héndilla sówan zagattún ze, mane manúic ókkol dhaki ané, héndilla zimmadar ókkol dhaki anar Thailengor mazé boithók boiccé de ibar mazé hoói diyé de, ASEAN decór zimmadar hísabe Malaysiar raza Anwar Ibrahimre héndilla 2025-or mazé, noiya bosóror mazé Rohingyar mamalare hól gorí dibolla, ar Rohingya zennán saá hénnan right tán faibolla, ar Rohingyar kúcir sáte zindigi goríbolla, democracy bonibolla buli hoine Arkanor bútore héndilla gorí na razi rabbot óine héndilla háttán foijjonto dec loi mili anar ham gorí zaibo hoóde héndilla dehá za. Aró sáte sáte ítara hoitó sáte héndilla Cina, India, Bangladesh, háttán dec hoiyé de héçe bútore Laos, Malaysia, Thailand, héndilla dec in mili anar aró oinno oinno dec ókkol fúañti sáñt di anar héndilla Anwar Ibrahimore fúañti sáñt di anar Bormar zin hátiyar dóri party ókkole maradara gorédde asé, bagi party ókkole public maredde asé, inore bon gorí anar cánti amol aníbolla, nizor zar zar hók tará tará dibolla buli hoine héndilla mitingor sáte tará 2025-or bútore Rohingya wafes zai faribólla héndilla kucíc gorédde héndilla dehá za. Aró sáte sáte ziba Thailengor ziba hon raza asé, ibar torfóttun mane ki héndilla hoói diyé de hás gorí anar zin hátiyar dóijje ze party ókkol asé, taráttu héndilla hátiyar eri anar zin hókumotor uzu táa foribó, ar bad baki furafuri zar zar hók tará tará di fara foribó, en hoi anar héndilla Thailengor zimmadar ziba raza asé, mela bannaiya raza óiye de ibar torfóttun héndilla elan goijjé de héndilla dehá za. Ar hás gorí ene añára dor bái, hás gorí ze ekkán Korea buli hoó, Dokkín Korea, Dokkín Korea ziba vice president, dui lombor president ziba asé, ibar torfóttun héndilla Bangladecór mazé Rohingya ókkolore sáhara diyé de, Bormáttu Bangladecót farai anar táikke de nanolla buli hoine Bangladecóre beci cúkuriya zanai. Aró sáte sáte héndilla Báican Sór óite Bangladecór refugee camp óite ar Bormar zin IDP camp ókkol banai ene raikké de asé, iínot foijjonto héndilla hono hában Dokkín Korear vice president zibá asé, ibár torfóttu elan goijjé de héndilla modot gorí zaibo buli hoó na. Héndilla 2 biliyonor uore foijjonto thiañ modot goríbo US dollar. Aró sáte sáte mane ki héndilla ekzonor fisé 12 thiañr dóre, mane ki US dollar 12 thiañttú aró bec bec fore de, héndilla gorí ena kucíc gorí di zaibo. Ehón already der aró mumikká héndilla hát barai zaibo buli hoó na. Zibá refugee camp or mazé háiddo gorai de, tarare héndilla háiddo dibo buli hoó na, héndilla Dokkín Koriyar vice president or torfóttu héndilla elan gorí na dahá de héndilla dahá zar. Aró sáte sáte Bangladecót zetókkal héndilla manúic ókkol wafes nizor decór mazé zai no fare, etókkal foijjonto sáñt dibo hoór, aró fúañti fúañti sáñt de na nizor wottonor mazé zai failleyó, héçe security hísabe gorí ena fúañti sáñt dibo buli hoó de héndilla yó dahá zar. Morodor bái, enaré hás gorí héndilla Amerikar Joe Biden or torfóttun héndilla vice president dui lombor zimmadar hísabe gorí ena Bangladecór mazé sófor ói, ar Bangladecór refugee camp ókkol asé, refugee camp or mazé manúic ókkol asé, iínoré Bangladecór mazé sáhara di de hénnolla buli hoó na héndilla tará mane ki welcome zanar, cúkuriya zanar. Aró sáte sáte héndilla Rohingyalla ehón ki háiddo homi zargói, mumikká háiddor zetót beci gorí faibolla buli hoó na, hát barai zaibo buli hoó na, ar fura duniyai yó héndilla Rohingyare sáñt dibo buli hoó na, héndilla Amerikar vice president or torfóttun aró mumikká háiddore barai dibolla buli hoó na, hítara yó héndilla kucíc gorí enar elan goré de héndilla yó dahá zar. Hás gorí enar British or mazé héndilla Aung San Suu Kyi re ziyól maijjé de hénnolla buli hoó na, hás gorí British or mazé elan goijjé de héndilla Aung San Suu Kyi re bena kusur dóri ena military zimmadar power hísabe estemal gorí ena héndilla gorí Min Aung Hlaing e 14 bosór foijjonto ziyól maijjé de, héçe bútore aijja 4 bosór tokriban guzorer. Héçe bútore héndilla Aung San Suu Kyi re eri dibolla buli hoó na, ar Aung San Suu Kyi re fúañti zedún siyasot dórolla, zedún mane ki héndilla hono hában dhoóñr dhoóñr manúic ókkolore bon goijjé de asé, beggúnore fúañti eri di félaibolla buli hoó na, héndilla British or torfóttun military re Bormare héndilla aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte bútor agottú héndilla eri di félaibolla buli hoó na, Min Aung Hlaing or uddá mane ki héndilla elan goijjé, te manon no mane héndilla Min Aung Hlaing or issá. Te hás gorí enar Aung San Suu Kyi re eri dibolla buli hoó na, tarár torfóttu elan goijjé. Ar British or mazé, British ottún héndilla Aung San Suu Kyi re, Aung San Suu Kyi zedún party ókkol asé, party ókkol iín beggúnore héndilla gorí eri di félaibolla buli hoó na, héndilla Min Aung Hlaing ore héndilla aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Morodor bái, hás gorí enar Rohingyar mamala iín loi enar fura duniyai foijjonto ki óigiyoi, héran óigiyoi, fura duniyai foijjonto mane ki buzí no fare mane óigiyoi. Onno Folostin, Gazzattu aré, mane ki Siriyattu aré, héndilla Afganistan, Irakttu maramari óiye de, iínottú aré Rohingyar nan case beci boddo óigiyoi, kiyólla hoór na Rohingyar case nan fura duniyai zeto mazé supply óigiyoi ehón. To Rohingyar case or baza baza eçe Bormar bútore ze hátiyar de ze party ókkol asé, aró Samprene ki Samprene, héndilla aró onno onno zaga mazé hátiyar de ze party ókkol asé, tarare zulum gorer de hénnan ot fai félaiye fura duniyai mazé. Te hás gorí enar ehón Bormare saf der de héndilla yó dahá zar, zodi manon no mane na hono military r issá, Min Aung Hlaing or issá, ar zodi manor de óile alhamdulillah añára nizor decót mazé wafes zai fari, ar zodi no manor zodi hoó de óile mumikká halot hondilla óibo de hénnan onora dekíba. Te morodor bái, en aijja añár hóbor óilde dur, onora zodi faro de óile video ba beci beci gorí share goriba, ar ze bái ende morodor bái en faro de óile uggwá subscribe goriba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.